Muy buenas, mi nombre es William de la Rosa y estoy con mi compañero Edmond Elías Ramírez Pérez, el número 14 del curso de informática. y en el cual en el día de hoy vamos a realizar una fogata. En el aire libre. Vamos a hacer esta fogata con los materiales que tengamos a mano y así que vamos a darle. Bueno, esta ha sido nuestra hermosa fogata. Espero que les haya gustado y así que Hasta la próxima.